松本行きです。途中、立川、八王子、大月、甲府、座席の上のランプが赤色の席をご利用ください。現在空いているお席でも、この先の駅からを含めまして、すべて禁煙です。お客様にお願いいたします。携帯電話をご使用の際は、Ladies and gentlemen, welcome aboard the Azusa Limited Express bound for Matsumoto. We will be stopping at out-of-seat reservation or limited express ticket may sit in seats displaying a red lamp. However, even本日も JR 東日本をご利用くださいましてありがとうございます。この列車は please do not smoke in this train. If you wish to use a mobile phone, please go to the end sections near the doors. The next stop will be Tachikawa. We wish you a pleasant journey. Thank you. Car 9 is for passengers with green car reservations. Restrooms are available in cars 1, 2, 4, 6, 8, 9, and 11. Please do not smoke in this train. If you wish to use a mobile phone, please go to the end section near the doors. The next stop will be Order.
この列車は特急あずさ1号松本行きです。次は甲府に停車いたします。ご案内いたします。あと5分ほどで甲府に到着いたします。到着ホームは1番線、お出口は左側です。乗り換えのご案内です。ホーム変わりまして3番線から。身延線は後ろより4番線、5番線からの発車です。車内にお忘れ物ないようお気をつけください。
福島名古屋方面はお乗り換えです。お降りのお客様はお忘れ物のないようお支度ください。塩尻の次は終点松本でございます。